Inglong aso akhei atum Sixth Schedule ajakong chi-ot pame nangji pusi Sixth Schedule Awareness Amei APHLC asong atum pen mei padopon. Langhin constituency keparlo Jaipong Hithi along APHLC asong atum Sixth Schedule amei padopon. Sonsi niphai 22 arni porphai 2 ra chitim along pen mei pangcheng ponsi Diphu LA meiphu Deuri Teron ahin pen mei chari ponlo. Bangso amei along aluhi aman pen nangkachetongdun lake APHLC meiphu J I Kathar, konchunbang Sarkiri Rongphar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Diphu LA chunbang Lipson Hanse, Khorsing Timung, Suren Bey lapen penang an man pen kedo atum chetongdun. Lapen Langhin constituency pen Suren Bey alangliphan APHLC asong along klem chepadopo pu theklongsi Central Committee along an members ponpo pusi J I Kathar pen rat athengno than pachini pon. Lapen te non kevangji achiklo jongsi LAMPS along sang kangthandun dokok pulote phatek dam nangji pusi Khorsing Timung pen pherangke atum lamthe jai pon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Prime News TV. Lang kejunji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo, hum pharo bak doma. Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkemanthu abangke Mohon Tisso akehai atum abangsi contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, lang longle pu amat pijutkok. Huthedet. Puthot dordelang pulo, ako tangka pithulilo council pen, la ta ako lang longle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak atum kejunji alang apharman along ta tangka chongtipdun hailang pu atum mela pathepikji lake. Keduk kelak atum adi kachongsi atum mela papethenei atum lo lake. Lapen dak ta neli arjulonglo kedamtang aningkan lang kethe vang pu dei. Lang kethe vanglo, lang kethe pen kepho arat atum dolo. Amat tangka kelong apor thu abangke lang kethe pen kephophe atum abang alongthu, hala kepho atum abang alongthu the pupo. Are lake kopi alam lo lake, tarlip pame nangji. Lason dopik le Karbi Anglong arlo. Hala tovarpi puno la tovarpi laso la humki dam me tovar do mati la jo, highway pupu he. Laso tovar kevang ahut ta, komatne komatne atum abang neli theklong abangke ha longle along, Tisso hem edon do, hidi along le chiri kep do. Amat atovar abangke la kedam ne tovar abang pu hidi hapet lo ho. Amat la hidi hapet ma la hidi arjon ke pondetlo. Hidi arjon pondetlo, anke non ke longle anam chelong nangpo ke dei. Longle anam kelongthu abang kelong nangji abangke Tisso hem asor. Alongle anam kelongthu abangke Phangcho hem asor. Jo lapuson. Si Karbi Anglong arlo lapuson ketheklong nang ke ning dukpik. Lake kachari atum kamatha kaparsikse apotlo. Langkri nangji ke dei. Komatlo keso ke ke. Apo keso ke neli adoi pi nangliphan pute pulo lake. Jo lasonsi Karbi Anglong abangke dambom non theklong abangke. Anke non het jonglo. Mohet le neli pule PGR pu he. Halaso a-PGR along ta ajahak akorte atum abangke areng solo aphu aplang along pen abijang anglo. Tangka kelongdunthu abangke chesongdunde pir atum longthulo. Areng sodunde pir atum longthulo. Lasi dak ke pirthe along lapen anpar katherak meme ke avelo. Hala areng kasodunde akam along dunde pin na pusi kacho-endun hai ma tangka ta. Ke o kalang kecho ta therak ni, angsu ta dun ni, laso kacho, akecho ke lake. Si Karbi Anglong arlo kachari kachalon atum kamatha kaparsikse ajoine pen lapuson dopik. Lasi keron kebak along ta theklongji non agriculture pen pupo ason ason dopik ke tractor doji, pine power tiller ko hai kebai aphan doji, kopine tilpar pu doji, kopine han an achili doji. Anke mo apor nanglelote la achili kelong ta sai katiki ke atum. Tractor kelong ta sai katiki ke atum. La badam tang ho pine so achili kelong ta katiki ke atum si longji. Ne parlin thailo. Komat aphansi kipi nangji ma lahei hui ke thangta pangthekthepinlo. Jaipong adim helo chu MP election ahut ta nelitum BJP pen shutdown. Dak helo. Amat netum haidet. BJP atum ke kevan ke-ongso le helicopter si van rongrang. Amat la hala ta ka monit ta avethudet. Itum APHLC amonit ongmunak lapen election ahut ta APHLC haidet. Lapusi alanglitum aphan choro parpiklo eson ke. Lapen dak awareness ke ilitum monit atum ke Teijang titi apot jo. Lasi netum APHLC pen kopilo kemang, laso alam kopi apotsi kemanglo, kopi along konatsi ketoklo, laheihui alam kachethanthu, ako kiruithuji aphansi netum dak pini awareness campaign nangdolo. Lapen netum rat atum aphan ta choningrilo, lapen netum chechaklo, la chechaklo lapen klemvekpo, la job card tangho, ration card kipi, Orunodoi kipi, lapen ke job card lapen eson kopi mejong a PMAY, laheihui kipi lake contract pi longle lake. Contract pi longle lake, jongsi contract pidet lote lake netum la komat asi contract akam keklem ma latum aphan ke FIR pipo, netum jail bengvekji latum aphan. Lahelo, lapen akaprek illegal keklem an a-law netum langlaplo, laso a-law ateng jongsi klemkle te netum FIR pivekpo. Jokle keklem seta, kether apot seta netum pivekpo FIR. Lalo lapen ke arnisi het Dolamara anatthu Phukup pen ha Ouguri an, Duar Amla constituency. Lake Morigaon lapen Nagaon lapen Hojai district a DC atumsi election nangpedolo. Hojai, Morigaon, Nagaon a DC si hadak election nangpedo pulote, alam kele abangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon-etlo lake. Hojai atum cherai-etlo, Bongo Sena atum cherai-etlo, mo Hojai pulote Bongo Sena lo ke di. Bongo Sena atum cherai-etlo, lapen Nagaon cherai-etlo, pen Morigaon cherai-etlo. Lapen ko Dolamara anatthu Malasi Dolamara rong 25 bak do. La-an ta Golaghat a DC si election nangselamlo. Lake Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong a DC le keklem kali. Karbi Anglong arlo si Golaghat a DC si kam nangkeklem. Election nangpedo pulote alam kele abangke laso area ta Karbi Anglong arlo pen ha Golaghat district pon-etlo. Lasi lake netum oppose lo, netum memorandum ta pilo, demonstration ta pilo, lapen nelitum APHLC atum power vanglote labangso area an ke Karbi Anglong arlo netum chevanthu-etji. Tangte sir, la Jaipong LAMPS along tang kipi chetang chedet pu laso aphuthak nanglihin kan. Lake aron ateng ke bang government atum ke dak kachetangteji alam ave. Hala ration card ko-an ma kedo, laso atengsi ration card along monit ahisap ko-an ma kedo, halaso atengsi sang nanglo. Lapusi labangso asang ko-an ma nangkedo aron ateng pen pivek te alanglitum aphrang pen chothandundet titi pusi pu, inut along kilo 1, kilo 1 pu, lason ke kethanji aron ave. Lapu lake ilitum theklonglo. Am jongjong lake rat atum aphan pacho. Na rong bethe ke tovar ta ave. Backward piklo, develop le pu abang itum chini pamelo, inghan nernok ke no ekeng pen. Thialo. Lasi netum pubomlo labang pi ke lake Bongo Sena arideng si dolo apot. Bongo Sena, Bihar Sena atumsi kokhetlo latum aphan ke. Latum aphan kapaphere titi ke netum vote pujo ke pupu ke. Pong along jongsi nangtum kam klemdam rong. netum Bongali Bihari adim kam nangklemkledet pulote nangtum aphan nangperemji pujo latum kipupu. Amatsi latum dak Jaipong Karbi Anglong Karbi area ke kam nangklem haihedet titi. La apotsi alam abang lahelo, Bongo Sena Bihar Sena aphan jongsi ke kephlungji pulo tangte, BJP atum aphan ke, Congress BJP atum aphan ke lake phlungvek nangpo, lahelo alam.